Manipur. O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phirokmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিস্টার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিস্টারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিস্টার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bwda rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Khoroksa college o rwng swrwngwi tongnai siklini mangkwthwi mankha tei khoroksa siklani nogo. Patimung AD Nagar amchaini koktwma. Paithago a siklano arrest khlaikha AD Nagar thanani police. A siklini mangkwthwino twlangjakha postmortem ni bagwi sakham nogo. Koktisalo Panisagar Uttarkhali amchaio khungsa scooty malkhung tei khungsa lorry malkhung thutalaimani patimungo no thwikha scooty malkhung chaloknai sikla. Bini mung Sayan Chakraborty. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Panisagar thanani police. Kami amchaio phano tabuk thangphai khlainani bagwi tongo kaham lama. Phiyaba National Highway ni lahar kotor twi thanglaisu khlainani kwrwi kaham lama. Thangphai khlainani bagwi jwngjalo kwlaijak tong kosong lukurok. Abohai mangpilino kasui phaikha Mungia kami amchaio. Salchi romwi kwmajak tongmani yagulo Koktisala amchaini pukhiriono kuphungjak khe mankha Nibas Roy mungwi khoroksa borokni mangkwthwi. Patimung Madhupur, Bondenpara amchaini koktwma. Chasal horo Jogendra Nagar Mahashakti amchaini Piyush Debnath mungwi khoroksa borok sak sakno thwinani chaitokmani. Koktisala GB Sakhamnogo sak naijagwi tongmani jorao no thwikha Piyush Debnath. Social media o Mousil mungwi khoroksa sikli haktorni montri bokhorok tei Sanatan Dharmoni mungwi dal bidal chaya kokthai bai post khlai tongmani majrao. A siklini mungwi Kailashahar bwrwi thanao FIR khlaikha Bajrang Bodolni adongrok. Koktisala isugo nuka tongmani TR08F6492 marini khungsa bike malkhung khogwi twlangjak sikokrok bai. Patimung Santir Bazarni Luagang Bura amchaini koktwma. Patimungno twi Santir Bazar thanao khlaijak GD entry. Tabuk koktwma sukrubwi. Khoroksa college o rwngsrwngwi tongnai siklini mangkwthwi mankha tei khoroksa siklani nogo. Patimung AD Nagar amchaini koktwma. Paithago a siklano arrest khlaikha AD Nagar thanani police. A siklini mangkwthwino twlangjakha postmortem ni bagwi sakham nogo. Haino hai tei waisa khakhama singsa patimung patikha Rajakhor Agulini AD Nagar amchaio. Patimung hwnkhe obo hai BBM College o poriwi tongnai khoroksa sikla AD Nagar amchaio bara tongmani. A bara nogono thangmani bini hamjakmani bwrwi tei khoroksa sikli. Paithago kaisa patimungno twiwino khoroknwini bisingo wnglaikha kok banglaimung. A patimungni yagulono siklini mangkwthwi manmani koktwma. Obo hai kheno nokni manwi khwnwibo joto biyeng porai wngjak. Phiyaba tamni bagwi abo hai patimung patikha, abono twi mungsa srai srai wngya kho. A salo abo hai patimungni koktwma mankheno koktwma rohorjakha AD Nagar thanani police no. Koktwma mankheno logi logino patimung thaio thangwi soikha AD Nagar thanani police tei forensic team. Postmortem ni bagwi a siklini mangkwthwino twlangjakha sakham nogo. ওরা থাকে এখানে, আমরা থাকি উপরে। হ্যাঁ, ওরা এখানে কি হয় না হয়, এটা তারপর কি ঝগড়া হচ্ছে না হচ্ছে, এটা তো কি কারণে দিচ্ছে, কি আসল বিষয়, আমরা তো কিছুই জানি না। আমরা তো বুড়াবুড়ি থাকি, এই আমার বয়স প্রায় 70 বছর, 72 বছর চলে। আমরা দুজন অসুস্থ। আচ্ছা। আমরা তো উপরে, আমরা তো নিচে সহজে আইও না। তারা যে আপনি এই যে ঘরে যে ঘর ভাড়া থাকছিল, কত বছর ধরে থাকছিল? ওই 1.5 বছর বা 2 বছর। তে এ সময় কি তারা কি ঝগড়াঝাটি এমন শুনে না কি? না, না, ছেলেটা আসলে 1.5-2 বছর, মেয়েটা আছে মাত্র বছর। তারা এমনি কি, কোন কলেজে পড়ে এমন কি জানা আছে না? কোনো শপিং মল বা যে কোনো দোকানদার এনে থাকে কি, এটা কি? আপনি জিজ্ঞাসা এটা এমবিবি কলেজে পড়ে না, হ্যাঁ? এমবিবি কলেজে পড়ে ছেলেটা। ছেলে। তারা দুইজন থাকে? তারা দুইজন থাকে। এমন কি সন্দেহ, আপনি কি তারা বিয়া হয়েছে, এমন কি সন্দেহ আছে আপনার? জানা আছে? সন্দেহ বিয়া মানে কোনো ভালোবাসা থেকে মানে তারা ঘর ভাড়া থাকছে না? হ্যাঁ, তো মেয়েটা আছে তো 6 মাস হয়েছে, হ্যাঁ, বয়ফ্রেন্ড না কিতা জানি না কিতা। গার্লফ্রেন্ড না কিতা বলে, এই তো। আইয়ে যা থাকে, এরকম আর কি। আজকে এমন কোনো শব্দ শুনছেন তারা যে মরণের আগে বা ঝগড়া? না, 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 আমরা তো খাই, নিতাম করি, সকালে খাই দাই, আমরা তো 12টা 1টার দিকে আমরা ঘুমিয়ে গেছি, গিয়ে খাওয়া দাওয়া করি, আমরা বয়স্ক মানুষ। আমরা তো এটা শুনছি না। এরা দুইজন নাম কি, আপনি কি জানা আছে? হ্যাঁ? এই যে মরছিল তানির নাম কি আপনি জানেন? জানে না? কার নাম? ওই তানে? মেয়েটির নাম? মেয়েটার নাম জানি না। আর ছেলের নাম আছে? ছেলের নাম হলো ওই জিমি আলাম। আচ্ছা। তারা বাড়ির কোন জায়গায়, এটা তো আপনি জানেন, তাই না? আমবাসা। আমবাসা। আমবাসা থেকে আমি ভিতরে বলি। আপনার নাম কিতা? আমার নাম মানিক ভৌমিক। Patimungni koktwma mankheno nokni bororokbo patimung thaio thangwi soikha. Postmortem report manmani yagulono sawi mannai patimungni kubui koktwma tamo. Abo haikheno a siklano thanao twlangwi thangkha AD Nagar thanani police. Hasteo salbrumno kaisa kaisa patimungo sikla siklirokni langma arimani koktwma kasawi phaio tabuk. Abono twi hasteni sinai nuknai lukurok kwbangmao kwlaijak. Aboni bagwino joto buma buphasongno jai khe chwrairokno naikolwi tonnani bagwi narwkjakha kobokmung. Sikla sikli hinwi sak bai swkagwi chwrairokno norwi rohoi rakarwi borokno logio twiwi kaham phwrwngwi swkangwi twlangnani nangnai hinwi. Abo hai hwnkhe tei khorok bwswkba sakni bwsa bwtwino kwmanani nangno aboni thaklaimung tongglak hinwi. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Panisagarni Uttorkhali amchaio khungsa scooty malkhung tei khungsa lorry malkhung thutailaimani patimungo no thwikha scooty malkhung chaloknai sikla. Bini mung Sayan Chakraborty. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Panisagar thanani police. Haino hai tei kaisa lahar patimungo kwlai langma arimani koktwma kasui phaikha Panisagar thanani bisingo khobjak Uttorkhali bazar amchaio khungsa lorry malkhung tei khungsa scooty malkhungni bisingo naharlalai thutailaimani bai lorry malkhung tolao cherebwi thangkha scooty malkhung. A patimung thaiono langma chokha scooty malkhungo tongnai khoroksa siklani. Patimungno nugwi logi logino koktwma rohorjakha thanao. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Panisagar thanani police. Aboni yagulo patimung thaini mang kwthwino postmortemni bagwi sakhamnogo twlangwi thangkha. Patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Aswk abo hai lahar patimung bai khaknwi bwkhakno mwthakjagwi thangkha thanglaisu. Patimungno twiwi lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Overtake করতে সময় সামনের দিক থেকে একটা স্কুটি আইছে, স্কুটি আওয়ার লগে লগে স্কুটিটার লগে টাচ হয়ে গেছে গা গাড়িটা, ওভারটেক গাড়িটা। বাস স্কুটি ওই শেল্টারে, স্কুটির শেল্টারে ঠেলে লইয়া অনেক জায়গা আগে গেছে। তখন স্কুটির একটা ছেলে মারা গেছে, দুইটা ছেলে আসলো স্কুটিতে, একটা মোটামুটি স্কুটি ঠেলছে, বাকি ওভারে দুটোটা গাড়ি টাচ হয়ে গেছে। স্কুটিটা কোন দিক থেকে আসলো? স্কুটিটা তো উত্তরখালীর দিক থেকে পাথরঘাটার দিকে যাওয়ার পথে আসছিল, আগরতলা রুট থেকে। আচ্ছা। আর গাড়ি দুটোটা আসছিল আগরতলার দিকে যাওয়ার। ছেলেটা জায়গাতেই মারা গেছে একজন? জায়গাতে স্পটে মারা গেছে। আর একজন একটা মারা গেছে, একটা এমন কিছু হয়েছে না, সাধারণ শিলচর। কই লইয়া যাওয়া হয়েছে তারা এক্ষণে? উত্তরখালী হসপিটাল। পারি না। এখানে ওভারটেকের সময় তো এত স্পিড থাকতোই না, নর্মাল স্পিডে আসলো। ওভারটেকের জায়গাটা একটু ছোট। আচ্ছা, কি মানে অসাবধানতার কারণে অ্যাক্সিডেন্টটা হইছে না? এই কোন রাস্তাটা এটা? এটা তো আগরতলা মেইন সড়ক, ওই national highway. Bureau Report, Chini Khorang. Kami amchaio phano tabuk thangphai khlainani bagwi tongo kaham lama. Phiyaba National Highway ni lahar kotor twi thanglaisu khlainani kwrwi kaham lama. Thangphai khlainani bagwi jwngjalo kwlaijak tong kosong lukurok. Abohai mangpilino kasui phaikha Mungia kami amchaio. Swkango hwnkhe hasteni kami amchaio tongnai lukurokni lama kaham kwrwi wngma bai salbrumno jwngjalo kwlaimani koktwma kasui phaio. Phiyaba tabuk hwnkhe National Highway ni lahar kotor twi thangphai khlainani bagwi lukurok uansugwi nainani nango. Abo hai kheno deramung kwlaijak Assam Agartala lahar kotor Mungia kami amchai. A lamano nugwi thangphai khlainai malkhungni driver rokno khobwi thangphai khlainai lukurok khakamung rwmani nukjakha. Kami amchaini lama phano aboni slai teisa hamano hwnwi. Lama hamya swnamjaknani sanmung tisakha hwnkhe lukurokno phunuknani bagwi simi swnamjago kwtal lama. Lama swnamjakmani salnwi saltham hwnkheno a lama twi teisa thangphai khlai manya wngwi thango hwnwi koksilchamung rwkha kwbangma thangphai khlainai lukurok. है सर। रोड का सिचुएशन तो अच्छा नहीं है। ये कौन सा रोड है सर, मालूम है आपको? हाँ, ये 8 का है ना। नेशनल हाईवे है ना? हाँ। तो कुछ दिन पहले काम इसका संस्कार हुआ था। हाँ। क्या बोलेंगे सर आप? नहीं, ये तो अच्छा करना होगा ना, ये तो हमारा लाइफलाइन है ना, तीसरा का। हाँ सर। हाँ, ये तो अच्छा करना होगा। रोड जो अच्छा नहीं होगा ना, ये बाहर से जो चीज़ मांगे है ना, वो आएगा, बस नहीं आएगा। इसीलिए रोड अच्छा करना होगा। Sir, present situation है रोड का कैसा है, आपका क्या? मैं तो प्रेजेंट सिचुएशन जो रोड है ना, ये तो ज़्यादा अच्छा नहीं है। Thank you, sir. और अच्छा करना होगा। घटिया रोड है अभी। ऐसा रोड मतलब कहीं देखा भी नहीं मैंने। ऐसे नेशनल हाईवे ऐसा होता है क्या? गांव का रास्ता भी इससे बहुत ज्यादा अच्छा रहता है। सर, ये तो त्रिपुरा का बाहर, आउट ऑफ त्रिपुरा का बाहर का जो कंस्ट्रक्शन कंपनी है, नितिन शाही का कंपनी ने किया है ये। तो अच्छा होना चाहिए था ना, क्या सर? बहुत, जो लोग बोला ना, स्पेस टेक्नोलॉजी, कहाँ का स्पेस टेक्नोलॉजी भाई? इस रोड बहुत ही ज्यादा, हम लोग नॉर्थ ईस्ट में सबसे ज्यादा टैक्स देते हैं हम लोग त्रिपुरा में, और ये त्रिपुरा का रोड पूरा ऐसे है, चारों तरफ ऐसे ही है। क्या बोलेंगे सर आप? मतलब त्रिपुरा का बोलने लायक कुछ नहीं है। त्रिपुरा का गवर्नमेंट के बारे में क्या बोलेंगे सर? क्या बोलेंगे आप? उनको थोड़ा ध्यान देना चाहिए, ध्यान देना चाहिए थोड़ा। विजिट करना चाहिए ये सब। सब जगह में पूरा रोड खराब है। Abo hai khe koktwma awaimung khlaijakmani yagulo tabuk tamo saktharmung naharjakno abo jorano kok sanai. Telamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang. Salsi romwi kwmajak tongmani yagulo Koktisala amchaini pukhirwano kuphungjak khe mankha Nibas Roy mungwi khoroksa borokni mangkwthwi. Patimung Madhupur Bondenpara amchaini koktwma. Patimungno tei koktwmani bisingtwi sai mankha kwdwkma jora romwino kwmajak tongmani bagwi Madhupur thanao khlaijakmani missing diary. Aboni yagulo social media o bo post khlai rwjakmani. Paithago amchaini kaisa pukhirwano kuphungjak mankha mangkwthwi. Amchaini lukurokni khakamung pukhiro kwlwgwi abo hai patimung patikhana hwnwi. মানে আজকে গত 10 দিন যাবত একটা নিখোঁজ ছেলেকে পাওয়া যাচ্ছে না। নাম কি ওনার? না, নিবেশ দাস। তারপরে উনি আজকে এখানে পুকুরের মধ্যে লাশ পেয়েছি। তো এখানে আমরা দেখতে এসেছি। কোনখানে পাওয়া গেছে? এটা একটা পুকুরের মধ্যে। দীর্ঘ 9 দিন অবধি নিবেশরে পাওয়া যাইতেছে না। আজকে হঠাৎ করে কে বা কারা দেখছে, কইতাম পারতাছি না। আয়া পুকুর পাড়ে দেখছি যে নিবেশ দে ওইটা মারা গেছে। কোনখানে পাওয়া গেছে? মধুপুর খামারহাটি বর্ধমান। এমনিতে ওনার বাড়ি কোন জায়গায় ছিল? মধুপুর খামারহাটি। কতদিন ধরে নিখোঁজ ছিল? 10 দিন। Abo hai kheno amchaini khoroksa salchi romwi kwmajak tongmani yagulo amchaini kaisa pukhiri o no khoroksa borokni kuphungjak mangkwthwi manmano twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Chasal horo Jogendra Nagar Mohashakti amchaini Piyush Debnath mungwi khoroksa borok sak sakno thwinani chaitokmani koktisalo GB sakhamnogo sak naijagwi tongmani jorao no thwikha Piyush Debnath. Patimung tei koktwmani bisingtwi sai mankha, Jogendra Nagar Mohashakti amchaini thwi thangnai Piyush Debnath salni saltam romwi yago samung kwrwi wngwi tongmani hwnwi, phiyaba chasalo hwnkhe no sak sakno thwinani chaitokha hwnwi aboni yagulo tubujakha bono Agartala GB sakhamnogo. Paithago GB sakhamnogo sak naijagwi tongmani jorao no thwikha hwnwi sakha. Postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharjaknai bini mangkwthwi. A patimungno twi no nokni borokni bisingo nukjakha khakhamung. উনি তো বাড়ি, তারা বাড়ি তো মহাশক্তি, আমরা বাড়ি হচ্ছে যুবনগর বনকুমারী। একজন শুনছি যে উনি আনতেছে, উনি সুস্থ হয়ে গেছেন, এই কথা শুনছি। আর বলছি, "তাড়াতাড়ি আয়, তুই অসুস্থ হয়ে গেছে গা, তুই ভিতরে গেছি, তাড়াতাড়ি আয়।" আমরা তো চাইছি, আয় শুনি, বলে সুইসাইড করছে। কিন্তু কেন করছে? কেন করছে ভাই, এটা তো আর আমি কইতে পারতাম না। তারপর তো যতদূর শুনছি, কোনো কিছু নাই, প্রচণ্ড ড্রিঙ্ক করতো, ড্রিঙ্ক। কোনো ঝগড়া টগড়া হয়েছিল? না, না, কোনো ঝগড়া হয়েছে না। এমনিতে কাজকর্ম নিয়ে কোনো সমস্যা আছে? এমনি কোনো সমস্যা না, কিন্তু আজকে কয়েকদিন যাবত তার কোনো কাজ নেই। কাজ নাই। এই বিষয়টা কি ফ্যামিলির সাথে শেয়ার করছে? হ্যাঁ, ওয়াইফ তো কাজ করে, কারেন্টে কাজ করে। এমনি তো কইছে যে তার মানে কাজকর্ম না থাকার কারণে কোনো অসুবিধা? না, না, এমন কিছু না। আমি 31 আমি কিছুই জানি না। আপনার কি মনে হয়, কেন এরকম করা, হঠাৎ করে এরকম করার কারণটা? হ্যাঁ, ড্রিঙ্কস যে করছে, মানে নেশাগ্রস্ত অবস্থায় যে এই কাজটা করছে, সুস্থ মাথায় করছে না, আমার মনে হয়। কারণ এর মধ্যে তার কোনো পারিবারিক, মানে পারিবারিক কোনো সমস্যা আসলো না যে তা সুইসাইড করতে। ব্রেন টেন আছে? না, ব্রেন নেই। কি নাম? নাম হচ্ছে পীযুষ দেবনাথ। বয়স কত? বয়স 45, 46। কি করতো কাজ? ইকো গাড়ি, তার নিজের গাড়ি নিজে চালায়। Bureau Report, Chini Khorang. Social media o Mousil mungwi khoroksa sikli haktorni montri bokhorok tei Sanatan Dharmoni mungwi dalbidal chaya kokthai bai post khlai tongmani majrao a siklini mungwi Kailashahar Bwrwi thanao FIR khlaikha Bajrang Bodolni adongrok. Bajrang Bodolni adongrok kok silsamung rwkha haktorni montri bokhorokno chaya kokthai bai post khlaimani social media o. Aboni yagulo Sanatan Dharmo Sri Ramchandra Jai Sri Ram hwnmani tei Go Matano twibo dalbidal post khlai tongkha hwnwi. Abono twino Kailashahar Bwrwi thanao khlaijakha FIR. কি সমস্যা হয়েছে? তো আমরা কৈলাসহর বৌলাবাসা এরিয়া RTS স্কুলের পিছনে একটি মেয়ে, মেয়েটির নাম হচ্ছে মৌশিল, পিতা সুদীপ শীল। তো মেয়েটি অনবরত ফেসবুকে আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রীকে নিয়ে কুমন্তব্য করে যাচ্ছে। এখন একটা পর্যায়ে এমন এসেছে যে মেয়েটি আমাদের ধর্মকে নিয়ে, মেয়েটি আমাদের দেবদেবীদের নিয়ে নানান কুমন্তব্য ফেসবুকে মাধ্যমে করে যাচ্ছে। মেয়েটির মন্তব্য, এরকম মন্তব্য ফেসবুকে করে যে যারা জয় শ্রীরাম বলে তারা অন্ধভক্ত। আমরা হিন্দুরা নাকি ফ্রিজে জমা বরফকেও পূজা করি। শ্রীরামচন্দ্র নাকি একজন পলিটিক্যাল পার্টির মেম্বার, দেবতা নয়। শ্রীরামচন্দ্র নাকি একজন পলিটিক্যাল দেবতা। আমাদের গোমাতা, গোমাতা নাকি একটা পলিটিক্যাল প্রাণী, গরু একটি পলিটিক্যাল প্রাণী। মেয়েটি ফেসবুকের মাধ্যমে নানান কুমন্তব্য করে যাচ্ছে এবং এটি দেখে আমাদের দেশের বাইরের যারা আছে, যারা আমাদের ধর্মকে ছোট বানাতে চায়, তারা এটার সাপোর্ট করছে, তারা এটাকে শেয়ার করছে। তো আমি প্রশাসনের কাছে এতটুকুই আমাদের অনুরোধ যে এই মেয়েটির বিরুদ্ধে যেন কঠোর থেকে কঠোর পদক্ষেপ প্রশাসন গ্রহণ করে। আপনারা আজকে যে মামলাটি দিচ্ছেন, কোন সংস্থা বা কোন দিক থেকে এসেছে? আমরা কৈলাসহর বজরং দল থেকে এই মৌশিলের নামে একটি মামলা করতে এসেছি কৈলাসহর women police station. Kailashahar ni simi Tomdeni kokthum, Chini Khorang. Kokti salai sugo nuka tongmani TR08F6492 marini khungsa bike malkhung khogwi twlangjakha sikokrok bai. Patimung Santir Bazar ni Luagang Bura amchaini koktwma. Patimungno twi Santir Bazar thanao khlaijakha GD entry. Patimungno twi bike khokjaknai sikla saka salbrumno hai kheno nokni nugo ano tonmani bini bike malkhungno, phiyaba aisugo hwnkhe no sikorok bini bike malkhungno khogwi twlangkha hwnwi. Phungo bachamani yagulo bini bike malkhungno tai nugwi manliya bini tonmani thaio. Aboni yagulo Santri Bazarni thanani police no rohorjakha koktwma. Police tabuk chaitugwi naitugmungo ongkhorjak. কিতা হয়েছিল কছে? কালকে ভোর 4টা, 3টা, 2টা টু 3টার মধ্যে আমার বাইকটা চুরি হয়ে গেছিল বাড়ির বারান্দা থেকে। সিঁড়ি লক করা আছিল, কিন্তু ছেঁচড়ায় লয়ে গেছে গা। ওটা খবর পাইছো কোন সময়? খবর পাইছি যে সময় আমরা 3টার সময় ঘুমের থেকে উঠছিলাম ভোর, সে সময় বাইক আছিল না বারান্দার মধ্যে। প্রতিদিনই এমনি রাখো বারান্দায়? প্রতিদিন এমনিই রাখি আমি। এটা হচ্ছে লাওয়াং বড়ুয়াপাড়া। যে সাইকেলটা লয়ে গেছে, এই সাইকেলটা কি সাইকেল আছিল? এটা আছিল Apache RTR 164B। Number কত? নাম্বার ছিল TR 08 F 6492। আচ্ছা, তো তুমি এই যে বাইক হারানো যাওয়ার পর তুমি কি পদক্ষেপ নিছো? আমি জিডি এন্ট্রি করাইছি থানাতে। তো বাড়ির আশেপাশে যারা বাড়িতে সিসিটিভি আছিল, এটি চেক করতে আছে এখনো, এখনো কোনো খবর পাইছি না। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hariganga Bose Road, Agartala. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Khoroksa college o rwng swrwngwi tongnai siklini mangkwthwi mankha tei khoroksa siklani nogo. Patimung AD Nagar amchaini koktwma. Paithago a siklano arrest khlaikha AD Nagar thanani police. A siklini mangkwthwino twlangjakha postmortem ni bagwi sakham nogo. Koktisalo Panisagar Noakhali amchaio khungsa scooty malkhung tei khungsa lorry malkhung thuchalaimani patimungo no thwikha scooty malkhung chaloknai sikla. Bini mung Sayan Chakraborty. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Panisagar thanani police. Kami amchaio phano tabuk thangphai khlainani bagwi tongo kaham lama. Phiyaba National Highway ni lahar kotor twi thanglaisu khlainani kwrwi kaham lama. Thangphai khlainani bagwi jwngjalo kwlaijak tong kosong lukurok. Abo hai mangpilino kasui phaikha Mungia kami amchaio. Salchi romwi kwmajak tongmani yagulo Koktisalo amchaini pukhirwano kuphungjak khe mankha Nibas Roy mungwi khoroksa borokni mangkwthwi. Patimung Madhupur, Bondonpara amchaini koktwma. Chasal horo Jogendra Nagar Mohashakti amchaini Piyush Debnath mungwi khoroksa borok sak sakno thwinani chaitokmani. Koktisalo GB Sakhamnogo sak naijagwi tongmani jorao no thwikha Piyush Debnath. Social media o Mousil mungwi khoroksa sikli haktorni montri bokhorok tei Sanatan Dharmoni mungwi dal bidal chaya kokthai bai post khlai tongmani majrao. A siklini mungwi Kailashahar Bwrwi thanao FIR khlaikha Bajrang Bodolni adongrok. Tei Santir Bazar thanao khlaijakha GD entry. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino khoroknwi umor kasugwi sikli lahar patimung kwlai sago dukhu mankha. Patimung Telemura Khasia Mongol laharni koktwma. Paithago fire service ni adongrok phai sago dukhu manairokno twlangjakha Sakhamnogo. Call হয়েছে যে খাসিয়া মঙ্গল যেতে লোকনাথ মন্দিরের পাশে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। সাথে সাথে আমরা, আমি আর আমার টিম নিয়ে সেটা যাই এখানে, যদি তারা দুজন স্কুটি নিয়ে পড়ে রয়েছে, সাথে সাথে তারা তেলিয়ামুড়া হসপিটালে রেফার করে। স্যার, কি নাম তারার? একজনের নাম হলো আংশুমান সিং, বয়স 16, একজন হলো অনুভব গুহ, বয়স 16। দুজনেরই 16। হ্যাঁ, হ্যাঁ। স্যার, স্কুটির নাম্বার? স্কুটির নাম্বারটা। A khoroknwino Sakhamnogo sak nairwjagwi tongmani koktwma. Abo hai kheno umor kasugwi siklarokni yago bike malkhung yapharjakmani abo belai kheno chaya hwnwi kha khamjakmani kok sakha sinai nuknai lukurok. Tamoni hinkhe salbrumno lahar patimung kwlaiwi kwbangkuk borokrokno langma arimani koktwma kasui phaio. Aboni bagwi buma buphasongno saktharwi tongnani nangnai hwnwi bo sakha. Telamurani simi Hironmani kokthum chini khorang. The Smile Foundation ni Fifth Foundation Day no tei Rabindra Bhavan o khlaijakmani Entrepreneur 1.0 panda. A panda no inauguration khlai rwkha hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalu. Manjakha Chief Whip Kalani Saha Roy. The Smile Foundation ni Founding Secretary Anubhav Dor Roy no khobwi kubun narwairok. শুধু ছোটবেলা এবং মানবতার প্রতীক। আজ অন্তরীণ রাজ্যপাল এবং সঙ্গে আমাদের সম্মাননীয় অতিথি এবং সেই সঙ্গে আপনারা যারা দর্শক আসেন, ফাউন্ডেশনের মঞ্চ থেকে তাকে সম্মানিত করতে পেরে আমরা নিজেরা A salni panda shohid wngnai nukhungni borokrokno yapharjakha borom. Abo hai kheno hasteni puila Air Traffic Controller Bibas Rangkholno borom yapharjakha. Pandano tei kok sakha pandao manjaknai narwairok. Honor and privilege to stand before you today as we commemorate the fifth anniversary of the Smile Foundation. I extend my heartiest congratulations to the entire team of the Smile Foundation on successfully completing 5 years of dedicated service. Your journey of compassion and commitment is a testament to the power of collective will and spirit of youth-led volunteerism that is vital for the progress of our society. This celebration is unique, for it has been conceived not just a mark a milestone, but as a charity fundraiser. It is a beacon of hope for a cause that demand our utmost attention and collective action. The welfare and empowerment of our Divyangans. At the same time, it celebrates the spirit of compassion, patriotism, and social responsibility. This dual focus reflects the very best of our society. Tripura is a state of immense potential and resilience as we work toward building a Viksit Bharat, Viksit Tripura by 2047, as envisaged by our Prime Minister Modi ji. Our progress must be measured by how we uplift the most vulnerable among us, and our Divyangjan are our strength, not a burden. Smile foundation. আমাদের মহামান্য রাজ্যপাল একটু আগে জিজ্ঞেস করছিলেন অনুভবকে যে কেন স্মাইল, স্মাইল নামটা কেন দিলে, coat unquote smile. ও দ্বিধাহীনভাবে উত্তর দিল যে কোনো স্বপ্ন ছিল না, শুধু ছিল কিছু করার একটা উদ্যোগ, একটা মানসিকতা। চেয়েছি মানুষের মুখে হাসি ফোটাতে, যাদের প্রয়োজন রয়েছে, who are in need. Specifically ওই ওয়ার্ডটাই সে বলেছে যে who are in need, যাদের প্রয়োজন তাদের পাশে থেকে তাদের মুখে হাসি ফোটানো। ভাবতে পারেন, এই কটি ছেলে মেয়ে যাদের বয়স 20 থেকে 25-এর মধ্যে কিংবা আরো ছোট, তারা এত বড় মহান উদ্যোগ নিয়েছেন। এই রাজ্যের প্রয়োজন যাদের রয়েছে একটু হাসি ফোটানোর জন্য, তারা তাদের পাশে নিঃশর্তভাবে দাঁড়িয়েছেন। এবং আজকে যে অনুষ্ঠানটি ও করছেন, সেটাও এই রাজ্যের দিব্যাঙ্গ যারা, স্পেশাল চাইল্ড আমাদের, যারা আজকের দিন অন্তত করুণা চায় না, তারা চায় আমরা তাদের পাশে থাকি, পাশে থেকে তাদের জন্য কাজ করি। কারণ দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী তাদের জন্য এই নামটা দিয়েছেন দিব্যাঙ্গ। আগে আমরা বলতাম হ্যান্ডিক্যাপ কিংবা বিকলাঙ্গ, কিন্তু দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী এই ওয়ার্ড দিব্যাঙ্গ, অর্থাৎ দেবতার একটা অঙ্গ বা দেবতার একটা সন্তান তারা। They are special child. They need our special care, special attraction, special attention. এই তাদের জন্য, তাদের পড়াশোনা, তাদের বিভিন্ন কাজের জন্য, তাদের আর্থসামাজিক যে ডেভেলপমেন্টের জন্য আমাদের এই ছেলে মেয়েগুলি যারা স্মাইল ফাউন্ডেশনে রয়েছেন, তারা তাদের জন্য ফান্ড রেজ করার জন্য এই উদ্যোগ নিয়েছে। সঙ্গে স্মরণীয় হয়ে থাকবে। এবারে ভারতীয় সেনাবাহিনীতে যোগদান করেন। তিনি গোর্খা রেজিমেন্টে কর্মরত ছিলেন। থেকে যারা রয়েছেন মঞ্চে আসতে অনুরোধ করব। রয়েছেন এবং একজন আজ এই প্রেক্ষাগৃহে Bureau Report, Chini Khorang. Social media o Hasina Debbarma mungwi khoroksa sikli sak hamya wngmani awimung khlaijakmani yagulo koktisalo bini nogo thangwi chubachu khlaikha Ampura kamini sikla bodolrok. Abo hai kheno hasteni khoroksa bukhuk Hasina Debbarma ni sak hamya wngwi rang puisani biyalni bagwi sak naijagwi manya wngmani koktwma manwi koktisalo bini nogo thangwi bukhuk Hasina Debbarma tei bini nokni borokrok bai koklam salaikha. Finally, jotono phung kaham. Chwng tini tei waisa phaikha manai Hasinani oro. Bini bo same obo haino sori hamya. Hwnkhe bono chwng tei waisa nainani bagwi ma phaikha, tini to chwng nainani se phaikho. Hwnkhe chwng je mantwi to bono rwino kwlangkha. Hwnkhe ang teibo sanani muchungo lukurokno bo. Chwng je mwnai Sanjanano chubama hai kheno tei waisa chwng yapri seui ongkhorlaina nangsuknai mwnaini Hasinani bagwi bo. Tangwi hwnkhe chwng khoroksano naima baiya. Chwng tei kaisa, tei kaisano logi rwui tongwi mankhai se chwng teibo bwskango aguklainani. Aboni bagwi bo mwnai Hasinano naiphaikhe ba belai chanai. Chini ang montri rokno bo, chini MDC rokno bo, chwng je ADC khopjagwi tongnai rokno bo jotono ang kok nang muchungo, kaisa sana muchungo. Norok bo je mantwi kaisa norok bo phaiwi chini kaisa montri wngwi MDC wngwi tongmani yagulo kaisa naiphaikhe ba belai chanai. Bongni obo lama bo onek tamo sanai tabuk chwng je bolongo thamani selai se abo se hamano himani. Obo onek hamya bong abo kubo kuchuk lama bo kisi ekdom rimwi tongo. Hwnkhe oro kwlainani bo chance tongo, onek wngkho tongo. Hwnkhe obo to tini to chwng naiphaikha. Hwnkhe tabuk to chwng bini bagwi tei waisa chwng bwskango aguklaisuknai. Chwng ba tabuk nini joto jagano thanglaisuknai, bini bagwi je mantwi chwng ongkhornani bagwi chwng kisa suru wngkho. Tabuk hwnkhe abono lukurokno bo ang sana muchungo, norok bo bini bagwi je mantwi tei waisa bwskango aguklaidi, je mantwi chubalaidi bini bagwi. hamya ta salai di, kaham kwrwng kham khlai di, but tei kaisa sana muchungo mwnai Sanjana ni hai scanner rwlai rwlaiwi kebo fraud ta khlai lai sidi, chwng onek nugwi tongo. Chini Tipra People Foundation ni director bo video phai ma saka, chini Da Pohor songbo borok bo ma saka, obo hai ta khai di, bui chubanani 1 teka wngwi bo onek value tongo, 10 teka wngwi bo onek value tongo, abono kaisa chubanani rohormani se, kaisa bono hamyano no hamrinani bagwi rohormani ni, o rangno obo hai ta khlai lai di, obehela ta khai di, obono sakao tongnai bo nasigwi tongo, nugwi tongo, aboni bagwi obo hai ta khai di. Bui kaisa chukyano chukrinani bagwi rohorma rokno obo hai ta khlai lai di. Hwnkhe ang to borokni jaga to obo tamo sing omo bongni obo Ramcharan Para, obo Manik Bazar khlaio. Hwnkhe ang to aswkno sana muchungo, hwnkhe phaidi norok bo tei waisa yapri selai di, bwskango aguk lai di. Chwng tini to aswkno kho sokpaigra kha. Hwnkhe tei ongkhor phuru tei waisa phuru hwnkhe chwng pal baksa khe norok nugwi manano. Tini swk jora twi khe to chwng nainani bagwi phaigra kha. Obo to watwi bo tini waino tongo norok bo nugwi tongna. Tokhono chwng nainani bagwi to ma phaikha. Hwnkhe tini twi aswkno jotono no hambai ma rio. Bini sori rok bahai norok thangwi tamo sai mankha? Sori to abo to sakai chwng ang to anytime no obo hai rok to nugwi phaikha, onek tongwi no nugwi phaikha, hwnkhe obo sakai to bwkha bo kosto wngo, mokolni muktwi bo kwlaio. Chini borok bo tamo wngma kwlaikha obo, tangwi bo obo hai wngwi tongbaikha. Ang sanani muchungo, obo hai rokno chwng bwskango agugwi chwng je mansak chubaya hwnkhe chwng tei chubajakliya. Aboni bagwino je mantwi chubalai di, norok bo nugwi tongna. Naidi, ang tini nuk phaikha bo sao. Tabuk bithi manya wngwi tongo hwnwi sao. Ar pore bini sas kosto hwnwi sao. Bini onek kosto wngwi tongo ta bini. Hwnkhe ar pore bini pora khai bwswk se paijak hwnwi sao. B.Ed bini complete se wngjak, paijak. Hwnkhe nai naidi, aswk thangmani yagulo se nukhung chukya no thangwi bo aswk poriwi yakhai tabuk bini ma baba aswk bono bwskango kuchugo kasa rirwi se obo hai jorao se bwskango yapri sena jorao se yak nungkhuna jorao se bo obo hai wngkha hwnkhe takhuk tei bukhuk norokno uansugwi naidi bobo hai kwlai khana. Hwnkhe ang to aswkno sana muchungo belai sakha hwnkhe to onek kosto nango. Mwnai Sanjanani bagwi bo chwng khnai tongo, bini bagwi tamo prayer no khai tongo, mwtai rokno suriwi no tongo, kaham kwrwng khai no phai tongo hwnwi, tokhono kosto wngo. Ang miya maisa mangsa wng bini video nugwi ang miya muktwi kwlaikha. Ang tabuk mwnai Hasinani oro phaikha, ang obo bo bwkha kosto nangkha, muktwi kwlaikha. Ang phaio. Ani yago je tongmani, je wngkhumani ang kisa misa phano borokno chubai tongo. To obo hai kheno lukurok norok bo bwskango aguklai di, mwnai Hasinani bagwi. Chwng tei waisa jora nangkhai, chwng mwnai Sanjanani bagwi bo chwng wngkhai mano. Obo hai kheno chwng step to step chwng yapri salai kha belai chanai. Hwnkhe ang to aswkno sana muchungo, norok kunu sana da muchung. Khowai simi Biplabni kokthum chini khorang. Taldak romwi hamya wngwi kwlaijak Longtrai Valley ni Jamirsora VC ni Kairam Para ni khoroksa sikli. Koktwisalo koktwma thumnairokni bisingtwi chubachu sankha a siklini buma. Kaijakmani o kumui bo bono phainai phailiya o baino. Aboni bagwi ang. Kwdwkma jora romwi lumwi kwlaijak bwsajwkno kaham sak hamnai rwnani bagwi kwrwi nangmani swk rang puisa chukya nukhung wngma bai abo hai mangpilino kasawi phaikha. Sak hamya kwlaijak bwsajwk Dosarani Tripurano abo hai khe kwdwkma jora romwi sak hamya nukmani bagwi paithago hasteni joto lukurokni thani chubachu sankha borokno chubanani bagwi a siklini buma. Nini chwraino hamrina bagwi tamo sana muchung? Ang chwrai hamna bai oi saijok paijok ya bija ja phili. Ai khele naitongna muchuk biya bwla ang bo soi sat mare thandung. Tamrok khe chalaijak norok? Huk khai chajago. Nini chwrai khorok bwswk? Ing khoroksa se joto goi. Obo se taga khe. Ubule. Haya saya tongkha hinkhe hukbo taka tangmaya. Puisa bo kwrwi hinkhe ongo mula basa rok tangnan bo. Aikhe ai ma tongjak phili. Borok masa tamdai ang kaisa khe haya murugwi tongkhai. O bura masa ai tangjajak phili. Longtrai Valley ni simi Kironi kokthum chini khorang. Bisisa romwi amchaini bridge tei culvert bai kwlaimani bai thanglaisu khlainani bagwi jwngjalo kwlaijak Julaibari Choronbai amchaini lukurok. Abono swnamjaknani bagwi koktwmani bisingtwi Montri Sukla Charan Noatia ni thani koimung narwkkha amchaini lukurok. A jwngjalo twino wairwi waino kwbangkuk kuchuk beremni adongrokno sajakmani yagulo phano mungsa saktharmung naharjakliya. Aboni bagwi salbrumni jwngjalni yakni kaknani bagwi amchaini lama swnamjaknani wngthung hwnwi koktwmani bisingtwi Montri Sukla Charan Noatia ni thani koimung narwklaikha Julaibari Choronpai amchaini lukurok. দেখুন, এই ব্রিজ আজ থেকে প্রায় 8 বছর আগে ভালো ছিল, এরপরে হঠাৎ প্রাকৃতিক দুর্যোগের কারণে এটা সম্পূর্ণরূপে বিধ্বস্ত হয়ে যায়। আমরা লোকালের নেতৃত্ব এবং দপ্তরের সাথে অনেকবার যোগাযোগ করেছি, কিন্তু তাদের কোনো হেলদোল নেই। বারবার জানানোর পরেও এটা মেরামতের কাজের জন্য কোনো উদ্যোগ নেওয়া হচ্ছে না এখন পর্যন্ত। এই পথ দিয়ে অনেক স্টুডেন্ট, সাধারণ শ্রমজীবী মানুষ, খেটে খাওয়া মানুষ এই পথ দিয়ে হাঁটাহুটা করে। ব্রিজ ভাঙার ফলে, এই কালভার্টটা ভাঙার ফলে তাদের আর আসা যাওয়া বা স্কুল স্টুডেন্টরা আসা যাওয়ার ক্ষেত্রে অনেক অসুবিধা হচ্ছে। আমরা সংশ্লিষ্ট দপ্তর থেকে আরম্ভ করে এবং আমাদের এই 38 জুলাইবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্রে আমাদের মাননীয় মন্ত্রী শুক্লাচরণকে আমরা আপনাদের সংবাদ মাধ্যমের মাধ্যমে বিনীতভাবে অনুরোধ জানাচ্ছি যে অতি সত্বর যত তাড়াতাড়ি সম্ভব এই ব্রিজটা, এই কালভার্টটা দ্রুত মেরামতি করে জনগণের স্বার্থে, উন্নয়নের স্বার্থে কাজ করার জন্য। সরকার বলছে সবকা সাথ সবকা বিকাশ, কিন্তু আমরা যে কাজগুলো দেখতাছি এই জলাইবাড়ি বিধানসভা কেন্দ্রের অন্তর্গতে তেমন কোনো কাজের ইয়ে দেখতাছি না। কিন্তু আমরা চাই যে সরকার যেভাবে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল সেই প্রতিশ্রুতিগুলি অক্ষরে অক্ষরে পালন করুক। সারা রাজ্যের মধ্যে, বিশেষ করে জেনারেল এরিয়ার মধ্যে যেভাবে উন্নয়নের অগ্রগতি দেখা যাচ্ছে, তদ্রূপ এই এডিসি এরিয়ার মধ্যে কিন্তু আমরা সেই উন্নয়ন দেখতে পাচ্ছি না। তাই আমরা সরকার এবং আমাদের মাননীয় শুক্লাচরণ বাবুর কাছে আমরা বিনীতভাবে অনুরোধ রাখছি যেন সংশ্লিষ্ট দপ্তরের সাথে যোগাযোগ করে এই ভাঙা কালভার্টটা পুনরায় নির্মাণের উদ্যোগ নেওয়া হয়। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Teliamura ni Town Hall nogo DYFI bodolni kaisa lukuthum panda khlaijakha. Manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhury, MLA Nirmal Biswas, DYFI ni achukphang Palash Bhowmik, tangphang Nobarun Deb tei Central Committee ni adong Mallika Sil tei kubun adongrok. Aswk lukuthum panda khlaijaknani swkang DYFI ni kaisa rally khlaijakha, rally ni bisingtwi khorang tisajakha hasteni sikla siklirokni samung humung pheguni baniya khlainairokno mwthangnani bagwi naharmung kwrwi haste haphangni hwnwi aboni yagulono khlaijakha kaisa lukuthum panda. এই যে অস্থিরতা, আমরা হয়তো কেউ কেউ মনে করতে পারি ওই ইরানে আমেরিকা বোমা ফেলছে, ইসরায়েল সেখানে ইরানের উপরে হামলা চালাচ্ছে, আমরা তো নিরাপদ। আমরা হয়তো কেউ কেউ মনে করতে পারি বা মনে করায়, ওই আমেরিকা রাষ্ট্রপতির সাথে ইউরোপের তাদের মতোই বুর্জোয়া কোনো রাষ্ট্রনেতার সাথে বাণিজ্য নিয়ে, রাজনীতি নিয়ে সেখানে তর্ক বিতর্ক হয়। আমাদের কি? আমাদের তো কিছু এসে যায় না। কিন্তু আমরা যদি আজকে দেখি যে একটু আগে ডিওয়াইএফের সভাপতি ছোট্ট আলোচনার মধ্য দিয়েই আমাদের দেশের যে গোটা যুব সম্প্রদায়, আমাদের জনসংখ্যার অর্ধেকেরও বেশি, তাদের জীবনের যে সংকট, অস্থিরতা, বেকারি, আর এই অবস্থা থেকে বেরিয়ে আসতে যখন হিমশিম খাচ্ছে, সেই সময়তে খুব সুকৌশলে তাদের ভেতরে যে হিংসা, দ্বন্দ্ব এবং নানা ধরনের যে ঘাত প্রতিঘাত তৈরি করে চলেছে, আমরা যদি এর কারণগুলো একটু ভালো করে আমরা খুঁজে দেখি। Teliamura ni simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Ambassa mondolni Luajijong bai BJP Kisan Morcha ni kaisa kuthumlaimung khwlaijakha. Manjakha Kisan Morcha ni mondol achukphang Topon Das, achukphang yakchu Joydeep Debbarma, mondol tangphang Chittaranjan Das no khobwi tei kubun adongrok. Asolo borokni samung humungno lukurokni bwskango bahai khe tisai twlangnai abono twino sajakha koklam. ভারতীয় জনতা পার্টি কিষাণ মোর্চা আমবাসা মণ্ডল কমিটির উদ্যোগে আমরা আমাদের সালামাত 12 স্কুল সিআরসি হলে আমরা কর্মীদের নিয়ে একটি সম্মেলন করছি। এই সম্মেলনের উদ্দেশ্য, আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির সাতটা মোর্চা রয়েছে, এর মধ্যে আমরা কিষাণ মোর্চা একটা গুরুত্বপূর্ণ মোর্চা। তো আজকে আমরা কৃষক সমাজের সবাইকে নিয়ে, কর্মীদেরকে নিয়ে আমরা আগামী দিনে এই সংগঠনকে কিভাবে মজবুত করা যায় তা নিয়ে আজকে বিস্তারিত আমরা আলোচনা করব এবং এই আলোচনার মধ্য দিয়ে আমরা সকল স্তরের কার্যকর্তার মধ্যে একটাই বার্তা দিতে চাই যে আগামী যে নির্বাচনগুলো রয়েছে সেই নির্বাচনগুলোতে যেমন ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচন, পৌরসভা নির্বাচন, তারপরে 2028 সালে আমাদের বিধানসভা নির্বাচন, সেই নির্বাচনগুলোতে আমরা কৃষক সমাজের যারা রয়েছি আমরা ঐক্যবদ্ধভাবে একত্রিত হয়ে এসে আন্দোলনকে আরো দীর্ঘস্থায়ী করে আমাদের সংগঠনকে মজবুত করব এবং নির্বাচনগুলোকে জয়ী করার লক্ষ্যে আমরা কাজ করব। নমস্কার। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়।